Ia chiba gimikan palenga. Lekka gimikkon bisongchi on·agenna chinta ka·na gita nangjawa jerangan dal·gen. इधर भी अगर कोई खरीदेगा तो सब कुछ कागज पत्र लेके आप लोगों को दे देगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा बोल रहा है। बाजार कमेटी है ना, बाजार कमेटी हाथ में ले रहा है सबको, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इधर भी गाय इतना सारा matchurang bang·a mo. Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na. Da·alde na·simangna dingtangmancha vlog video ga·sugipako ra·baenga. Ia ki·sangchi nikenmo matchu adamarang saino matchu bang·a dakpile matchu bang·e pala. Ia biapara ong·jok Krishnai, Goalpara, Assamo. Jerangan Krishnaiona re·baengchim na·simang ia matchu palgipa biapko niken. Iano dingtang dingtang damnirang dongnaba dongamo. Chona dal·a marike damrang ong·enggen na·simang da·o niangna gita man·genmo. Haida na·simang Meghalayarangchini matchurangkode ra·bae palna man·o, man·jawamako do·ija. Indimangba da·o damrangko an·ching sing·e nina maita maita damni matchurang donga dongjamo. Engena man·genchimode bajar committee-ni malikrangba tango bon·kame mande free ong·a ong·ode sing·angen, free ong·ja ong·ode bisong sing·aniko dakangjawajokne. Meghalayanirang man·ama man·jawako sing·na gita dakede. Iona an·ching iako niangaina hamo. Napimna niangna, mairokbarang chona dal·a marike damrang ong·a ni nina dong. Changbate iakon ni ninamo baita dam. আচ্ছা, ওই দাদা, ইটোৰ গৰুৰ দামটো কিমান হ'ব? হা? কিমান মান দাম হ'ব? হা? নাই, সৰু ডাঙৰ কিছুমান থাকে না? নালাগে দে। Aganjana mo mitamde, agangijade aganja mo, ja agangipana agangen. Dakemina chinga ia video-ko tarion permission ra·ahamo, no, permission ra·esa ka·enga. Dakeminade ia matchu bang·a ino palamo. Chona dal·a. চাচা, এই গৰুৰ দামটো কিমান? হা? 7000। 60,000। Oh, 60,000. Oh, pura 60,000 ia matchu. Ia matchuko mesokatbomo. Matchurang kena maia 60,000 na. Achi bang·a. Matchuni dal·arangkoba nikna gita man·gen, chonarang donga. Sing·e nina ino dal·dalgipa matchurang donga. Malikrangko, malik donggiparangko sandi ninamo. চাচা, ইটা কার গরু? অ, কিমান মান দিছে? অ। 10.5। 15,000-na. 15,000 ino matchuna ong·ode re·bana gita man·gen, matchukoba mesokatbomo. Ia 15,000-na mesokatna. Iara baita dam? 14.5-na matchuni size-ko nibo. Matchuna ong·ode ino man·gen. আচ্ছা দাদা, এতিয়া গৰু কিনিলে কিবা কাগজ কিবা কিবি দিয়ে না? দিয়ে, দিয়ে। অ। কাগজ দিয়ে। Maiba lekka. Oe. Lekkarang seesa on·a na? हाँ। Saoba ra·genchimode Assam का भी हो, मेघालय का भी हो, जो भी आएगा इधर, अगर कोई खरीदना चाहेगा गाय तो कागज पत्र लेके सब कुछ दे देगा। हाँ। हाँ, रास्ता में नहीं तो डिस्टर्ब हो जाएगा। 15,000, 10,500, dakemina 60,000-rangniba donga. Sing·e nina, আচ্ছা, thank you, খুৰা। Mitela bisongkoba, bisong aganchipaba dong donga, mitamde aganchipja. Matchu dal·ako ninamo badia dal·bata. Da·o sing·e nigen. Dingtang dingtang. Iano mangsa matchu dal·ako nikjokmo size-rangko. Size-rangko mesokatbo, matchurangko mesokatebo. Ia matchu dal·amo. Da·o iko sing·e nina. চাচা, এটা আপোনাৰ গৰু হয়? এটা আপোনাৰ হয়? নহয়। অ, কিমান মান হ'ব মামা এটা? এতিয়া দামটা? 65. 65,000 na. ইয়াতে পাব্লিকক দেখাই দি আছে আৰু। 65,000 ना, अगर कोई खरीदना चाहेगा तो खरीद सकते हैं इधर आके। कागज पत्र सब कुछ दे देगा ना मामा? हाँ। Lekka gimikkon see mingna on·atgen na? Lekka gimikkon see on·atgen. Oe, on·atamo. अच्छा, जो भी आएगा कृष्णाई आ सकते हैं, uko mesokatbo. हाँ। Matchuko. इधर आके खरीद सकते हैं, ये जो कृष्णाई है जगह जो, जो भी आएगा खरीद के ले जा सकते हैं ना। हाँ, और परमिशन सब कुछ वो बाजार कमेटी दे देगा ना? हाँ, देगा। अच्छा, ठीक है, अच्छा है। ऐसे ही पब्लिक को शो करना चाहिए ना, जो सच्चा मन होता है वो तो दिखाएगा ही दिखाएगा। Thank you, mama, ha. Mitela bisongkoba mo, matchurangko. Mesokenga bisong, mamung neng·nikani. Nang·kode i·babona. Nang·kode i·babona matchuko jangsa mesokatbo. Namen dake mesokatbo size-ko dal·ako, chel·aoni. Angni dongjaoba anga mesoke na·simangna on·gen. Dal·e on·gen. Oh, de, de. Matchuni size-koba saoba. Saoba, saoba dalalrang, pangpung dakgiparang grongode na·songsa togigen. Oe, oe, mo pangpung dakgipa. Chingade indaken dakjaha, na·song namnikgipa anga mesoke on·gen, ra·bo. Oe, ra·bo. Meghalayachiba rangna man·aigen mo pal. Man·aba. Rangna. Ia rangna. Man·aba. Oe, man·amo. De, mitela. Meghalayaba ra·engamo. De, mitela de, mamane. De, de. Da·o ge·gipinsiko nininamo matchuni dingtang dingtang damrang donga. এগুলা কিমান মান হ'ব দামটা? 11-rang ga·akgenmo, ia ja·jakrang on·tisa matchota donga. Ia, oh, ia bi·saba dongamo, man·chapa? Oh, bi·sade ia mangsanisa na, ianisa. Maikai nika na·simang. Damrangkora matchu nanggiparangde brena gita man·gen. Matchurangna ga·tekatja dongamo, kenin gangpila. Asetgiparangde mesokenga. Iaba matchu dal·a, iara saninba? Angni baita dam? 40 na, 40,000-ni bimangko mesokatbomo. Ba, bisong aganataia. Saoba i·baode iaba lekkarang man·genbamo. कागज़ पत्र दे देगा ना, जो भी खरीदेगा, कोई तो प्रॉब्लम नहीं होगा। अच्छा, thank you. हाँ। Baita aganachimsai? 40 na, 40,000-ni na. Acha, thank you, mama. Ia chikoba mesokatjok bajar dal·a ino, gimikan ia jinman donga. Gimikan name bisong maiba mo aganchakenga. Mitam skrinrang donga, on·tisa namnikgijagiparangchi. Iaba ong·chinamo. Na·simangna iarangko mesokata da·o, an·ching iachi boundary dal·a bilongen, anga permission ra·esa iakoba tarienga. Bajar committee-o permission ra·amo dada. Iara baitarang ong·gen? 16,000. Oh, dal·a chonani kri mitamde aro maina chibonganiba dongamo. Saoba i·bagenchim, ianoba lekka. Ia 13-na mesokatbo. Bimarangko. 12,000 ong·ode man·anggenna. Meghalayachiba na·song lekka see on·ataigenbomo? Oh, bajar committee see on·genmo. Chinta dongja. Bang·a ino matchu. Biapde aganatenga Krishnai Bazar. Bisong gimikan namerike golpoaia. Darangba seng·a dakja. Na·agrede iano bimang dal·kalgiparangde. Ia mangsa dongenga. Iakoba mesingsangna dong. দাদা, এইটো আপোনাৰ হয়? কাৰ হয় এটা? Iaba matchu bimang dal·achimmo singna sikachim. Iarangchi dongenga, iachi bon·kame singnamo. Iara sanisai? Sasa? Oh, baitarang ong·a ia matchuni damara? Oi. 36,000. Saoba iniko ra·angna sikgenchimode 36,000-na. Wa, mamakoba mesokatbona. Chinta dongja. Ia lekkarangko see on·a nang·o, see on·atgenna. चिंता dongja. आसाम का, मेघालय का और दूसरा क्या बोलते हैं, स्टेट का भी आके ले जा सकते हैं। कागज़ पत्र तो देगा, see on·atgenna. चिंता dongja. लेके दे देगा कागज़ पत्र। इधर आके खरीद सकते हैं। इतना सारे गाय bakle bang·amo, na·simangna mesokatgenchimode bang·a ino Hungpungprakni price-ko aita aganatna man·janaba dongaha. Video-rangba aita rokalangnaba dongaha. Mo man·atpete kan·dikaten tariatna joton ka·engachim. Ia bi·sarangba donga. Aite কিবা ক'ব? নকয়। De, aganjana biba. Degona an·ching ianon bonatanikoba dakainok, ianon nikamo Krishnai Bazar-o bilongen dal·a. Degona ripengrang video de iarangsan, na·simang nisoenggipa sakantiko mitela, jerangan angni video-ko nie like, share, subscribe ka·ojachim. Na·simang like ka·bo, share ka·bo, subscribe ka·bo. Na·simangna ia video-ko, na·simangna matchuni video-rangko mesokatjok, iano Krishnaio bang·a lekkarangko seesa on·genna. Chinta dongja matchurang ra·anggenchimoba. Bisong gimikkon na·simangna name dake lekkarangko see, bisong cha·ue ra·ba ong·ja, ba maiba dake ra·ba ong·ja. Bisong lekkarangko seemingna name dake on·atgen. अगर कोई आके खरीदना चाहेगा तो खरीद सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आने से आप लोगों को कागज़ पत्र सब कुछ लेके दे देगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। या कृष्णा बाज़ार में आके खरीद सकते हैं। Degona video de iarangsan, nisoenggipa na·simang sakantikon mitela, video-koba dontongainok.